Eğer bunları yaşıyorsan artık sende bir horlama hastalığı olabilir. Peki nedir bunlar? Her gece horluyorsan, özellikle sadece sırt üstü değil yan yatarken de horluyorsan ve buna bağlı olarak da arada bir nefesin duruyor ve bunu genelde yanında uyanlar fark ediyorsa artık bu bir hastalık boyutuna taşınmıştır. Bir an önce bunun çözülmesi gerekiyor. Çünkü horlama ilerleyen durumlarda uyku apnesine kadar gidebiliyor. Uykuda işte demin de söylemiş olduğum gibi nefes durmaları olabiliyor. Hastalık daha riskli bir boyuta gidebiliyor. Bundan dolayı eğer her gece horluyorsanız, yan yatarken horluyorsanız ve uykuda nefesinizin tıkandığı çevrenizde yatanlar tarafından gözlemliyorsa bence hızlıca bir şekilde tedavi olmalısınız.